Apa hikmah hukum haram menghilangkan akal? Jadi, hukum menghilangkan akal, hukumnya haram. Alasannya mabuk, memabuk-mabuk, ataupun yang lain. Namun, hikmah daripada haram menghilangkan akal apa? Nantikan, simak saja video kami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Wad-daruriyyu wa huwa ma tasilul hajatu ilaihi ila haddid darurati hifdzud dini al-masyru'u lahu qatlul kuffari fan nafsi, ay hifdzuhal masyru'u lahu qawadu fal aqli, ay hifdzuhul masyru'u lahu haddu syukri. Fan nasabi, ay hifdzul masyru'u lahu haddud zina. Fal malu, ay hifdzul masyru'u lahu haddus sariqati, wa haddul qat'i tariqi. Dan bermula daruri, hikmah daruri. Wa huwa, dan bermula dianya, dianya daruri, itu ma, sampailah hajat, hajat kepadanya ma, ke mana sampai? Kepada batas darurah, sangat-sangat hajat. Atau sangat dibutuhkan, kepada batas sangat dibutuhkan. Itu pelihara agama yang disyariatkan, disyariatkan lahu karena pelihara agama. Akan apa disyariatkan? Akan membunuh kafir. Maka pelihara nyawa, artinya memeliharanya nyawa yang disyariatkan orang karenanya memelihara nyawa, akan apa disyariatkan orang? Akan hukum qisas. Maka memelihara akal, artinya memeliharanya akal yang disyariatkan orang karenanya memelihara akal, akan apa disyariatkan? Akan had mabuk. Maka nasab, memelihara nasab, artinya memeliharanya nasab yang disyariatkan orang lahu karenanya memeliharanya nasab, akan apa disyariatkan? Akan had zina. Maka harta, artinya memeliharanya harta yang disyariatkan orang karena memeliharanya harta, akan apa disyariatkan orang? Akan had hukuman sariqah, mencuri, dan had potong tariq, katék tariq. Sambungan video yang sebelumnya atau sambungan surah yang di belakang, Wad Daruri. Sekarang video ini kita bahaskan tentang pembagian satu persatu tentang hikmah yang dibagi tiga di belakang pada video sebelumnya. Salah satunya yang pertama daruri. Nah, jadi daruri sangat-sangat dibutuhkan. Itu bahasa logat. Kalau istilahnya bagaimana? Maksud daripada daruri menurut istilah, ma tahsilu hajatu ilaihi ila haddi darurah. Hajat kepada barang itu sampai kepada batas sangat-sangat dibutuhkan. Itulah yang dimaksud daruri. Itu pengertian daruri. Namun daruri, contoh daruri, bermula daruri itu pelihara agama. Ha, jadi hikmah daruri, salah satu hikmah daruri hifdzud dini, pelihara agama. Pelihara agama adalah hikmah disyariatkan karenanya pelihara agama akan hukum membunuh kafir. Jadi, syariat, syarek mensyariatkan hukum membunuh kafir, hikmahnya yaitu menjaga agama. Karena kalau kita tidak membunuh kafir, ini agama kita, agama Islam tidak terjaga. Makanya, apa hikmah Allah mensyariatkan hukum tentang boleh membunuh kafir? Hikmahnya itu menjaga agama. Kalau hukum membunuh kafir, hukum memerangi kafir, setiap tahun hukumnya fardu kifayah. Setiap tahun. Setiap tahun hukumnya fardu kifayah. Itu kalau tidak terjadi, kalau tidak ada halangan ataupun uzur lah. Tapi untuk zaman sekarang tidak mungkin lagi. Pikirlah sendirilah masalah-masalahnya. Kenapa zaman sekarang tidak seperti zaman-zaman dahulu lah. Ha, jadi Allah mensyariatkan hukum wajib membunuh, memerangi kafir. Ini hikmahnya adalah menjaga agama. Hikmahnya menjaga agama. Itu hikmahnya menjaga agama hikmahnya. Coba perhatikan pada kalimat lahu, pada kata lahu ini kami artikan atau kami, apa itu namanya, kami i'rab dengan, kami i'rab, iaitu kami i'rab dengan maf'ul ajli, apa kata? Illat lah, illat. Kami i'rab dengan illat, lam ta'lil. Ini illat ini bukan berarti Allah mensyariatkan hukum. Allah mensyariatkan hukum bukan berarti Allah mensyariatkan hukum ada illatnya. Karena perbuatan Allah tidak beralasan. Ini makna illat ini, illat motivasi bagi mukallaf untuk menjunjung tinggi. Makna illat ini, illat bermakna motivasi bagi mukallaf untuk menjunjung tinggi perintah Allah. Ha, makanya kami illatkan lahu, berfaedah illat ini, illat bermakna motivasi bagi mukallaf untuk menjunjung tinggi perintah Tuhan. Jangan salah mengerti, karena nanti menentang dengan tauhid. Karena kalau salah diartikan menentang dengan tauhid, karena perbuatan Allah tiada beralasan. Jangan lupa itu. Kembali lagi kepada sini. Jadi, memelihara agama adalah hikmah. Memelihara agama adalah hikmah. Karena memelihara agama hikmah. Kalau hukumnya yaitu perang kafir, memerangi kafir hukum. Kalau alasannya karena kafir, apa hukumnya, apa alasan hukum memerangi kafir? Karena kafir. Hikmahnya apa? Menjaga agama. Karena agama ini tetap tidak terjaga kalau orang kafir tidak diperangi. Ini batasan, inilah yang dimaksud darurat. Inilah yang dimaksud darurat. Darurat yaitu hajat kita kepadanya, hajat kita kepada menjaga agama sangat-sangat dibutuhkan. Karena selama tidak diperangi kafir, tetap agama kita tidak terjaga, tidak terpelihara. Ha, makanya ini salah satu hikmah yang daruri. Salah satu hikmah daruri, mesti. Hajat kita kepada menjaga agama sangat-sangat dibutuhkan. Inilah yang dimaksud daruri. Yang kedua, menjaga nyawa. Menjaga nyawa, pelihara nyawa. Sehingga karena alasan hikmah ini, hikmah menjaga nyawa, disyariatkan hukum qisas. Hukum qisas, yaitu hukum wajib qisas. Wajib qisas. Wajib qisas. Jadi, kalau kita membunuh orang, sengaja membunuh, sengaja lagi bermusuhan, maka kita dihukumkan juga seperti yang kita bunuh dia. Kalau kita membunuh dia mati, maka kita wajib dimatikan juga. Paham? Ha, makanya disyariatkan hukum qisas dengan hikmah apa? Apa yang menjadi hikmah di sini? Menjaga nyawa. Ini menjaga nyawa, hikmah menjaga nyawa ini daruri. Daruri, sangat-sangat dibutuhkan untuk memelihara nyawa. Makanya Allah mensyariatkan hukum qisas. Jadi, hukumnya qisas. Alasannya bunuh dengan sengaja, lagi bermusuhan. Alasan, itu alasan. Kalau hikmahnya yaitu menjaga nyawa atau memelihara nyawa manusia. Jadi, bukan semudah begitu kita hilangkan nyawa manusia. Paham kan? Selanjutnya, daruri yaitu akal. Memelihara akal. Ini Allah mensyariatkan hukuman had mabuk. Hukuman mabuk. Hukuman mabuk kan cambuk 40 kali. Hukuman mabuk bagi orang yang mabuk minum minuman keras, maka hukumannya dalam syariat Islam yaitu 40 kali cambuk. 40 kali cambuk. Ha, jadi, hikmah di sini menjaga akal, memelihara akal. Hukum had mabuk. Sedangkan alasan, ya, mabuklah. Ya, sedangkan alasan, ya, apa itu alasannya? Alasan, ya. Ya, apa? Alasan mabuk. Oh, benar, benar. Alasan minum yang mabuk. Sekali lagi, kami ulangkan sekali lagi, hukumnya yaitu wajib. Wajib had. Had mabuk lah hukum. Yaitu hukuman 40 kali cambuk. Ya, itu hukum. Alasannya, ya, meminum minuman yang memabukkan. Ka hikmahnya yaitu memelihara akal. Nah, ini sangat dibutuhkan. Ha, jadi yang dimaksud daruri tadi, bagaimana yang dimaksud daruri tadi? Hajat kita kepada barang itu, hajat kita kepada menjaga akal, memelihara akal, sangat-sangat dibutuhkan. Karena akal di dalam agama wajib dipelihara, wajib dipeliharakan. Makanya kalau kita menghilangkan akal, hukumnya haram. Ya, menghilangkan haram hukumnya. Terserah mau kalian hilangkan akal dengan memasukkan ilmu jin, terserah, pokoknya kalau hilang akal, hukumnya haram. Cara untuk menghilangkan akal, ya, banyaklah. Dengan minuman keras, dengan, apa itu, dengan ganja. Ganja kan membawa kita pingsan atau pingsan lah, pingsan. Karena ganja itu bersifat bius. Jadi itu namanya menghilangkan akal juga. Makanya hukumnya haram. Apa saja yang menghilangkan akal, hukumnya haram. Yang keselanjutnya nasab. Nasab, menjaga nasab. Sehingga syariat mensyariatkan hukum had zina. Had zina, kalau orang yang belum kawin, lelaki yang belum kawin, had zinanya yaitu dicambuk 100 kali. Kalau orang yang sudah pernah kawin, yaitu maksud sudah kawin, yaitu sudah pernah berhubungan suami isteri. Bagi orang ini, had zinanya yaitu rajam, ditanam pada simpang, ditanam di simpang keramaian, kemudian dilempari dengan batu-batu hingga mati. Ya, itu rajam namanya. Yang menjadi hikmah di sini yaitu menjaga nasab. Menjaga nasab menjadi hikmah. Jadi menjaga nasab ini, hajat menjaga nasab ini sangat-sangat dibutuhkan. Makanya menjaga nasab ini termasuk dalam kategori atau termasuk dalam daruri. Ya. Yang menjadi hukum yaitu had zina. Had zina yang menjadi hukum adalah had zina. Yang menjadi ilat, ya zina. Zina itu menjadi ilat, menjadi alasan kenapa wajib hukuman had zina. Yang menjadi hikmahnya yaitu, ya, menjaga nasab. Menjaga nasab itulah hikmah. Seterusnya, menjaga harta, memelihara harta, sehingga disyariatkan hukum had sariqah, had mencuri, dan had qati' tariq. Jadi, menjaga harta ini adalah bagian daripada daruri, sangat-sangat dibutuhkan untuk memelihara harta. Sehingga syariat mensyariatkan hukum sariqah. Kalau orang mencuri harta orang, kalau seseorang mencuri harta orang, maka hukumannya dipotong tangan. Ya, hukum dipotong tangan. Sedangkan hikmahnya yaitu menjaga harta, memelihara harta. Sedangkan alasannya yaitu sariqah, mencuri. Makanya, pelihara harta, menjaga harta ini daruri, sangat-sangat dibutuhkan untuk menjaga harta. Sigoe teuk kamoe ulang. Likot hikmah munaseb kon geubagi lhèe, daruri, hajat, tahsini, hajat, tahsini. Ha, bak video kali nyoe taploh saboh-saboh noh, bak video kali nyoe taploh lé teuntang daruri. Teuk video akan ku mungkin akan tasambong lom hajat teuk. Ka. Daruri, kiban nyang kheun darurat? Nyang kheun darurat kiban? Hajat tanyoe keupada seusuatu nyan trok keupada batasan nyang sangat-sangat dibutuhkan. Peureulèe that nyoe bahasa deh. Hajat tanyoe keupada barang nyan keu ho-ho hajat jih, keupada batas nyang sangat-sangat dibutuhkan. Kam ho kan? Ya, nyan ilaihi ila. Dua boh huruf jar sama makna, sama lafaz, han sah keu muta'allaq bak dua boh teumpat, bak saboh teumpat. Ingat undang-undang nahu, saboh huruf jar sama. Nyoe kon ila bandua. Ila, ila, ilaihi ngon ila. Kon ila huruf jar kon sama. Sama lafaz, sama makna, tapi muta'allaq bak saboh teumpat nyang hanjeuet meunentang ngon undang-undang nahu. Maka jih lôn peugöt muta'allaq jih beda-beda. Meunyoe ilaihi lôn muta'allaq bak hajat. Jadi surah jih hajat keupada barang nyan sampai ho sampai keupada batas nyang sangat-sangat dibutuhkan. Ya, jadi surah jih peue? Hajat tanyoe keupada hikmah nyoe sangat dibutuhkan. Ya, hajat tanyoe keupada hikmah nyoe sangat dibutuhkan. Contoh hikmah darurah, menjaga agama. Menjaga agama. Inoe geusyariatkan lé Tuhan huköm bunoh kafé inoe, poh kafé. Bunoh kafé, poh kafé, apa, huköm jih wajéb. Meunyoe kafé dalam neugara droe, tanyoe lam neugara droe, nyan huköm jih setiap thon wajéb kifayah. Setiap thon perang kafé wajéb kifayah. Nyan teuntèe peukeunoe meunyoe hana halangan-halangan sapeue, meunyoe untuk jameun nyoe hana mungken lé tu. Ha, kamoe ka. Ka. Nyang jeuet keu huköm nyoe prang kafé, wajéb prang kafé. Nyang jeuet keu ilai nyoe toh kafé, kareuna kafé maka jih wajéb prang kafé. Hikmah jih toh menjaga agama. Nyoe menjaga agama nyoe darurat. Kiban nyang kheun darurat meunoe? Hajat tanyoe keupada menjaga agama sangat-sangat dibutuhkan. Peureulèe that, kareuna meunyoe hana taprang kafé, meunyoe hana taprang kafé, nyoe agama nyoe hana teujaga. Han teujaga agama nyoe meunyoe kafé nyan mantong na. Meunyoe tabiarkan kafé nyan hana taprang kafé, agama nyan mantong na. Sehingga hajat tanyoe keupada prang kafé sangat dibutuhkan. Nyoe keuh nyoe geukheun darurat. Kamoe kan? Nyang kheun darurat nyang keuh nyoe. Nyoe darurat bermakna bak, nyoe darurat bak istilah. Meunyoe darurat bak lughat, nyan hajat mantong. Karena kata hajatun dengan darurat, meunyoe bak bahasa, meunyoe bak lughat sama makna jih, hajat. Kamoe kan? Tapi meunyoe bak istilah beda. Nyang keuh jih, meunyoe bak istilah, hajat dengan darurat beda teungku. Meunyoe hajat seumata hajat, seumata peureulèe, peureulèe mantong, peureulèe mantong. Tapi meunyoe darurat, kon cuma peureulèe, peureulèe that, meusti, meunyoe han hajat, meusti na. Lagèe hikmah menjaga agama nyoe. Meusti tajaga agama. Karena meunyoe hana tajaga agama, nyoe meunyoe hana geupeuwajéb prang kafé, nyoe agama tanyoe han teujaga. Nah, maka jih menjaga agama nyoe hikmah jih darurat itu, darurat. Ha, kamoe ka darurat, beutôi-beutôi darurat. Nyoe bahasa dia. Ya, kan kamoe ka. Beutôi-beutôi darurat beutôi nyoe. Nya. Kong kamoe. Oi, kèe lé gob, pat beda darurat ngon hajat, kan gadôh beda. Bèk engka tuho keudroe, hajat ngon darurat han gadôh beda. Hajat ngon darurat meunyoe lughat nyan sama. Sama hajat cit makna darurat, hajat cit kon na bak teumpat-teumpat bahwa darurat bermakna hajat. Nyan makna lughat. Meunyoe makna istilah, hana taboh makna hajat. Meunyoe istilah darurat deungon hajat beda. Meunyoe hajat enteuk na takrif dikeue. Meunyoe darurat, nyang keuh nyoe takrif jih, yaitu hajat tanyoe keupada nyan, hajat tanyoe keupada menjaga agama sangat-sangat dibutuhkan. Kan ka boh ka? Meunyoe hajat seumata peureulèe tong, jeuet na jeuet tan nyan banyak hajat. Nyang tu na likeu takrif jih. Ikot di mantong ju akan taploh, insya Allah akan taploh bak habéh masalah ilat nyoe. Ya, kamoe ka turi lé. Ya, jadi peulihara agama nyoe hikmah, hikmah darurat. Nyang jeuet keu huköm wajéb prang kafé. Kamoe ka? Ka. Nyang peukeunoe, nyang jeuet keu ilat jih peue? Kafé. Kafé nyan ilat. Nyoe teuh lé gob, peue huköm wajéb prang, peue alasan wajéb prang kafé? Kareuna kafé, nyan alasan jih. Hikmah jih peue? Hikmah jih menjaga agama. Kong kamoe. Ka, nyoe lahu nyoe lôn boh makna kareuna, meunoe ka? Lagèe likot makna jih kareuna jih bak likot. Munaseb min haitsu geusyariatkan huköm kareuna nyang munaseb. Nyoe beuingat, nyoe ilat nyoe kon ilat laén, nyoe ilat Illat hana tapeugah, bèk salah-salah surah illat. Karena nyoe salah muphom teuk, ka peukeunong ka salah ngon tauhid teuk. Karena buet Tuhan hana meualasan, Bu. Buet Tuhan hana meualasan. Jadi, lôn boh makna illat nyoe, berarti illat nyoe berarti sebab illat motivasi keu ureueng nyang mukallaf supaya ngat dijunjung tinggi peurintah Tuhan. Nyan, illat nyan. Illat bermakna motivasi. Bukan motivasi keu zat Tuhan, tapi motivasi keu geutanyoe manusia untuk menjunjung tinggi peurintah Tuhan. Bèk salah motivasi, Teungku. Karena na dua dia. Karena meunyoe illat na bermakna motivasi, na makna motivasi bukan keu diri mukallaf. Nah, nyan salah surah tu, ka lagèe muphom awak Mu'tazilah tu. Ya, kan kamoe kan. Nyoe illat bermakna motivasi keu mukallaf ngat dijunjung tinggi peurintah Tuhan. Nyan bèk salah. Makajih lah dua lôn boh makna illat. Kamoe kan. Seulanjut jih contoh daruri menjaga nyawa, peulihara nyawa. Nyoe peulihara nyawa, nyoe hikmah darurat, Teungku. Ka geusyariatkan, disyariatkan berarti huköm qisas. Kamoe kan, geusyariatkan huköm qisas, berarti hikmah jih peue? Menjaga nyawa. Alasan jih peue? Bunuh secara sengaja. Bunuh secara sengaja nyan jeuet keu alasan. Ka, huköm jih wajéb qisas. Hikmah jih yaitu menjaga nyawa. Jadi meunyoe tanyong lé gob, wajéb qisas. Pakon, peue alasan wajéb qisas? Karena poh gob secara sengaja, membunuh secara sengaja, nyan alasan. Hikmah jih peue? Hikmah jih menjaga nyawa. Nyoe, menjaga nyawa nyoe darurat, Teungku. Nyoe itamong dalam kata darurat. Itamong dalam hikmah darurat. Pakon? Cit tamong takrif darurat tu. Hajat kepada peulihara nyawa sangat-sangat dibutuhkan. Kamoe, meunyoe hana wajéb qisas, hana geupeuwajéb qisas, nyawa gob lagèe nyawa manok, Teungku. Atau lagèe nyawa nyamok, kiban galak droe jeuet poh ju. Maka deungon geupeuwajéb qisas, sehingga nyawa neupeulihara. Nyoe kon keujam, Teungku. Bèk kapike syariat Islam nyoe keujam, kon keujam. Meunyoe hana geusyariatkan huköm lagèe nyoe, han teupeulihara nyawa. Kamoe gob murah nyawa gob. Bèk ata ka syariat geuterapkan huköm, kapeugah awak kah berarti syariat nyoe keujam. Ukai ma keujam, bak ma kapeugah keujam. Taeun lanjut tak geupap ma geu kamoe. Kon keujam. Bèk kapike nyawa murah. Nya, kamoe ka. Ha, jadi, nyang jeuet keu huköm nyoe wajéb qisas. Nyang jeuet keu alasan jih peue? Karena membunuh secara sengaja. Nyang jeuet keu hikmah peue? Peulihara nyawa. Kon kamoe. Ha, ka, nyang keu lhèe. Akai, akai, peulihara akai. Nyoe peulihara akai nyoe hikmah. Geusyariatkan huköm had mabök, 40 goe cambôk. Bagi ureueng nyang meuminum minuman khamar, nyan berarti 40 goe geucambôk. Nyan huköm. Alasan jih peue? Meuminum minuman nyang meumabôkkan. Nyan alasan. Hikmah jih peue? Peulihara akai. Dalam agama wajéb peulihara akai. Dalam agama wajéb peulihara akai. Ya, kamoe ka. Maka meunyoe tapeugadôh akai, huköm jih hareuem. Ya, kamoe ka hareuem. Nyoe kapeugadôh akai hareuem huköm jih. Teuseurah peue kapeugadôh akai deungon kamita telek teumamong. Kana telek teumamong ah. Meunyoe itamong gadôh akai, nyan meunyoe itamong gadôh akai hareuem huköm jih. Karena akai wajéb peulihara. Kapi tabé jih. Oh, kapi ganja, kopi tam pi ganja. Ganja bèk salah katuah dulu. Ganja kon mabök. Ganja sifeuet jih beukeunoe bius. Sifeuet ganja bius. Jadi meunyoe ka jeuet, meunyoe ka pép ganja, inan ju gadôh akai ka. Maka huköm jih hareuem. Nama pép ganja huköm hareuem, bukon karena mabök, tapi karena gadôh akai. Ha, kamoe ka, bèk peugah tuah bangai tadi. Ka kamoe. Nya, nyoe peulihara akai hikmah. Nya, kamoe ka, kiban ya kheun hikmah daruri. hajat kepada jaga akai, hajat kepada peulihara akai sangat-sangat dibutuhkan, Teungku. Meunyoe hana akai, kiban kamoe udeb lé ka hana akai. Kamoe ka kiban ka nikmati beukeunoe nikmat Tuhan nyoe meunyoe hana akai. Ya, kamoe ka. Kon akai nyoe nikmat paleng rayeuk, meunyoe hana akai kiban ka nikmati ya. Ya, kamoe ka, maka peulihara akai wajéb. Jadi meunyoe tanyong lé goe, peue huköm minuman khamar, peue hukuman bagi ureuëng nyang jieb minuman keras? Hukuman jih 40 goe cambôk. Peue alasan jih? Alasan jih kareuna ijeuhak minuman-minuman mabök, kareuna dijieb minuman-minuman mabök. Nyan alasan jih. Hikmah jih peue? Hikmah jih menjaga akai. Kon kamoe. Ka, seulanjut jih nasab. Nasab. Ya, nasab, nasab. Kalau nasab, peulihara nasab, keuturonan ku. Nasab apa keuturonan? Ya, jaga keuturonan, jaga keuturonan nyoe hikmah, hikmah daruri. Kamoe ka, sehingga disyariatkan huköm had zina. Ya, had zina. Nyoe berarti nyoe teuka nasab nyoe berarti bagi ureuëng nyang ka lheueh pernah meukawen. Berarti had zina inoe berarti rajam. Kamoe ka rajam. Maka jih bagi ureuëng nyang meuzina, peuagam peuinong. Kamoe ka, meunyoe dimeuzina, hukuman jih rajam. Nya, geusyariatkan huköm had zina, yaitu rajam. Kamoe ka, nyoe bagi ureuëng ka lheueh meukawen. Geurajam. Ka geusyariatkan huköm rajam. Kamoe ka, nyan peue alasan jih? Kareuna meuzina. Hikmah jih peue? Jaga nasab, jaga keuturonan, bék meunyampue keuturonan. Kareuna meunyoe meuzina pun ka hana ka teupo lé, teupo mani aneuk an. Peue mani lakoe tinong, peue mani ureuëng laén, hana turi lé. Nyan, kong kamoe. Nya, jadi, dalam lé gob, peue huköm had zina? Ya, had zina itu cambôk, oh, beutôi cambôk bagi ureuëng nyang hana meukawen. Meunyoe ka lheueh meukawen, nyan rajam. Ka alasan jih peue? Alasan huköm nyan, alasan huköm rajam. Kareuna meuzina. Hikmah jih peue? Yaitu peulihara nyawa, oh, peulihara nasab, keuturonan. Nya, nyoe itamong dalam hikmah daruri. Kiban nyang kheun daruri meunoe? Hajat kepada menjaga keuturonan nyoe sangat-sangat dibutuhkan, bék sampai meunyampue keuturonan tu. Kan kamoe ka? Ka, seulanjut jih harta tu. Nyan, harta. Harta, harta. Harta, menjaga harta tu. Sehingga disyariatkan huköm had sariqah dan had qat'ut thariq. Kon na dalam kitab fiqah huköm qat'ut thariq dan huköm pancuri. Huköm pancuri kon nyoe koh jaroe. Huköm qat'ut thariq kon lagée nyan cit. Nyan kamoe ka. Ha, jadi, peue keunoe nyang jeuet keu ilat jih na peue? Yaitu meuncuri. Meunyoe bak sariqah, nyang jeuet keu ilat bak qat'ut thariq peue? Yaitu qat'ut thariq. Qat'ut thariq jeuet keu ilat. Huköm jih yaitu hukuman. Hukuman qat'ut thariq koh jaroe. Kamoe ka? Ha. Ka kamoe ka? Hikmah jih peue? Menjaga harta. Nyoe sangat dibutuhkan, Ibu, menjaga harta. Nyoe darurat. Itamong lam kata darurat, bukanlah hajat, lam kata darurat. Karena sangat dibutuhkan untuk tajaga harta, Ibu. Benar-benar sangat dibutuhkan untuk menjaga harta. Karena meunyoe hana geusyariatkan huköm meuncuri, hana geusyariatkan huköm qat'ut thariq, yaitu awak dong bak jalan perampok, meunyoe hana geusyariatkan huköm perampok, nyoe harta tanyoe hana teupeulihara, Ibu. Kamoe ka, ata ka hana péng, ék lé rumoh ka teumeucu. Ata ka hana lé péng, dong lé bak jalan, peuduek parang bak takue. Nah, kamoe ka, bék teujadi hal-hal lagée nyan, sehingga syariat pasti geusyariatkan huköm-huköm qat'ut thariq, huköm meuncuri. Nyan hikmah jih peue? Itu mangat teujaga harta. Ka kamoe ka? Ya. Ka, nyoe kon ngon fa mandum ka atah. Fa, peue kan? Nisfi, nafsi, nafsi. Nafsi kon nyang geuatah bak dini. Akli geuatah bak nafsi. Nyoe atah ngon fa, geuatah lé ngon fa, meunyoe meubilang-bilang atah lagée nyoe, nyoe geuatah likot-likot ju. Beda meunyoe geuatah ngon woe, meunyoe geuatah ngon woe, nyoe bak phon keudeh geuatah, bak din mandum geuatah. Tabak nyoe geuatah ngon fa, berarti kon deungon huruf wa, maka geuatah likot-likot. Lagée harta, nyoe ho geuatah harta, bak nasab. Nasab ho geuatah, geuatah bak akal. Akal ho geuatah, bak jiwa. Jiwa ho geuatah, bak agama. Ka meuho? Ka, nyoe geuatah ngon fa, lagée geupeugah bak likot na, bék tuwoe video bak likot. Berarti keududukan jih untuk menjadi darurat leubeh tinggi, leubeh tinggi keududukan jih menjaga agama. Leubeh dua untuk menjadi daruri bak keududukan menjaga jiwa. Leubeh lhée untuk menjadi daruri bak keududukan menjaga akal. Leubeh peuet untuk menjadi daruri bak keududukan, yaitu nasab. Leubeh limong untuk menjadi daruri bak keududukan menjaga harta. Dan seterus jih enteuk akan tasambong bak video akan ukeue, karena nyoe hana mungkin tabahai nyoe mandum, panyang that. Ka meuho kah? Nyang keu nyan lagée nyan. Berarti nyang geukheun darurat, ingat sigoe teuk, darurat ngon hajat beda. Meunyoe bak istilah beda, meunyoe bak lughat nyan sama. Bak lughat sama jih, hajat keudua. Tapi meunyoe bak istilah, nyan beda. Ka meuho kah? Kon na darurat, meunyoe tanyoe ngop lam laôt deh. Ka dudak kah, nyang na bangki bu, keu jeuet pajoh han, dimaafkan keu jeuet pajoh. Nyan peue beuilah, ka na darurat. Peue makna darurat lah? Menjaga nyawa weh, meunyoe hana jaga nyawa maté nyoe, hana pajoh bui. Maka darurat nyoe buet permainan ni nyawa nunggu. Meunyoe hajat, adak hana, ha maté nyoe. Tapi meunyoe darurat, meunyoe permainan jih nyawa. Sama kan, lagée contoh pajoh bui dalam laôt lah. Meunyoe tanyoe peuti lam laôt, ngop tanyoe, ngop kapai nyoe. Tanyoe ka gét deuk, ka gét meulangu lam laôt kan, meunyoe ka deuk le ka. Na bangki bu. Nyang meunyoe hana pajoh bangki bu, maté tanyoe lam laôt. Ka meuho kah? Maka dimaafkan untuk pajoh bangki bu. Nyan darurat alasan jih na, kan? Nyan darurat nyan, nyang keuh nyoe, nyoe tarikh nyoe ka peutamong nyoe. Ka meuho, "Ma tasilu hajatu ilaihi ila haddi darurati." Hajat tanyoe pajoh keu bangki nyan sangat-sangat dibutuhkan watée nyan. Karena meunyoe hana pajoh bangki nyan, wabah sigoe deuk, maté deuk. Ka meuho? Ka, jadi kaji inoe lé, untuk video akan ukeue tasambong lom, tasambong lom daruri nyoe. Sebab contoh daruri na lam ukeue hana habéh, hana habéh, hanjeuet tabeuet mandum nyoe. Nyoe kaji inoe lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.